Nangtum pudam abang la longnit alam. Longnit alam si pu. Oh, neli ta pedap along pen theklong la he. La non along social media along keklang aputhak alam abang. Kintu dak ke nanglitum humri dam pulote mo thek-ik longji je dak ke permit kipi do. Hemonto Ingti pu amen pen. Nelitum chu September first week along si kipi. Khub hombhob neli ning, neli jodi bhul he pulote. Mane lasi non ko kachethak abang ke, ketheklong abang ke lason lo je bele bridge arum along si paphur si. Sonsi pachethak he. Kintu ahokpet abang ke je dak ke bridge arum le kiphur kali. Bridge pen lapu either mane pu athak anat punon ba aber anat punon pu bridge pen jitu la ko-an ma, jeneba ise 300 meter, ki koi, 50 meter, 60 meter ason jitu ason he, a distance angmo ason si latum manually si kiphur kiphur ta. Angko. Tukuri pen nangtum thekdam nang dam te. Mothe latum dak bridge arum kepangsom neli chinidam ateng pulote dak abang mane gari mane pilo pu kilut ohubidha do pusi latum dak si kejoma pusi neliphan nangchethan alam abang ke. Lapen nangli aphan aron avepin pensi nangli along pensi part. Abang ke non ke nangtum kadokave chinipo, mane council royalty nelitum aphanta si target nangpi do ba nelitum aphan nangpabat nangji pu direction do thak authority pen, lasi laso ateng pensi nelitum range along. Non neli along pu alam kalilo. Anuttin la territorial division under range an ke mane 500 CM a royalty kangthanji power abang ke nelitum aphan ingthanoi pusi mane ahukum nangpi nangtoi laso ateng pensi nelitum ta klemlo. Tangte la kagos avepin atum ta sangti phur aret pu laso alam te ta ko-an ahok lo nangli. Nangli under along ma manja. Kagos avepin pu abang ke, kagos ave pulote gari masi sulu de nangtum ta chinilo. Tema non along ke jeneba non neli pu dumper si example he, non jeneba neli dak Manja angkang abang neli loplop pu bahira Diphu dam punoi ba pu Dimapur dam punoi belek atum khangkhedeji pu he. Dak protection a group atum dolang lapu Diphu dam pulote dak ke belek a division ba range under atum si pur alangtum ta ante pu son iri poji pu he. Jodi kagos ave pu alam pulote. Si neli pudam ke kagos ave pu abang ke pu-un-e lake. Tema non along ke without O form ba challan ave pu nokha dam un-e. Angko la chota kalilang nangle pu interstate kedam agari do-an. Jeneba non Arlong punon Sangti punon lake green cess pu non nelitum council pen cheparai pon pen jilo laso ateng pensi. Non neli karjap bom ta nelitum la green cess a duty si dobom non ta. Green cess kirung alongsi. Hala Hemonto Ingti pen nangli isi connection do pusi. Mane neli ke alangli ke as a permit holder, alangli ke neliphan phone nanglo te neli ke chingki nangkok alam lapen bahere ke dak nelitum ke thang alam ta avelo. Alangli akam abang alangli chiklem, neli kam neli chiklem vet labang ke. Mothe neli pudamji abang ke lalo je tumi neliphan inut banghini atum mane pherangke korte atum ta nangkol abang do tahai lo he, neli abang sudu tumi nelitum district administration pen chenglok lapen la Longnit Women Greens Movement pu latum pen la nelitum Forest Department jointly si nelitum Zubeen Garg amen pen tumi la Nahor pu thengpi ko pula Longnit anglong angsong nelitum thengpi ke program deng tumi nelitum. Lasi laso dhu mane mana atum phone nangkol neli phone nanglongle tahai mene. Abang ke neli bole je neli phone dengde pu nangkoi abang ke neli ta mane ahok kali laso alam abang ke. Pula order nanglitum aphan neli mo nangpiji, hadak a copy ta pilo lapen neli logot non Longnit staff ta duty nangklem bom do. Rajesh, kot go? Rajesh aru itu. Oh, bang hai, tu bang hai. La non pu alanglitum ke Longnit staff lo. Alanglitum aphan arju ta choklo jo. Alanglitum ke Longnit staff mate nongve, alanglitum aphan green cess duty along neli alangtum aphan ta amen pipon koksi nongve atum duty nangklem non duty klem bomlo. Si nangtum direct arju ta labang si me pu neliphan karju ban bang te. Sir, concern ave pi ke neli kam kam ke thik thik ke. Dei. Non dolong arum pulo di. Dolo, dolong arum pulo. Kiphur abang ke Sheikh Mohd sir, SF sir kani ateng son chedi. Dolong anujok ardu kephuri. Neli pulo. Phur ke dolo. Mo pe stock ave adim. Nangtum ta spot verify damlo mati di. Hadak ke kepangsom ave, kiphur ke athak si kiphur. Set 50 meters atum do dei. 30, 40 meters dolong upside, downstream, upstream kephur me. So as per norms ateng si paphur itu. Te nanglitum abit along range pen si order nanglelo ma Himanta laso alo abang. Ke to dawa birta along ke so order ta nanglele pusi nelitum arjulong apot si. Lake dei, nangli ta neliphan nangchetongte, BDO sir nangchetongte. Dei. Ahok alam lo chethan nang, si order ke nanglelo, si. Komane atum do dei set Mushroom demand jongsi dokok apot dei, latum methang chinilo. Order nangle nanglele ke dei. Ahok alam si than le. Si order nanglelo. Without order netum ta klem ne mati. Netum chinilo. Laso bostu abang ke. Netum ta without order ke netum klempe. As per pote netum ta council revenue meadow nai. Meadow nai pote to sob amonit ta matha. Karbi Anglong meadow ke sob ta nangpo. Dei. Laso alam ke aphuthak nangli ahin pen pisi pupon? Laso alam ke aphuthak lake alam ke ne cholo mane, mane ketong thekthe, laso alam cholo. Order ke dolo. Pachethang ta. Lasonsi nang nang lo ya. Dei. Si order ke dolo. Pu sob range lason dolo, start dolo. Si order ke do. কাগজ লৈ কিনে যায়, অসম ইছ্যু কৰিম আমি, অসমৰ পৰাহে যায় সিহঁতে। এইটো কিছুমান মানুহবিলাক কৈ আছে, অৰ্ডাৰ দিয়া নাই বোলে। অৰ্ডাৰ দিয়া নাই, মানে গম পোৱা নাই, ৰেঞ্জ পৰা আপোনাৰ তাত। নাই, নাই, অৰ্ডাৰ কেনেকে? অৰ্ডাৰটো মানে কাগজ নোহোৱালৈকে ৰেঞ্জৰ পৰা কাগজ দিব, আমি তাৰ পৰা, আমি তাৰ থ্ৰুদিহে আমি কাগজ কাটি দিওঁ, অফম কাটো। অফম ইয়াৰ ৰেঞ্জৰ পৰা দিব, যাৰ মহল হওক, পাৰ্মিট হওক, তাৰ এগেইনষ্টতে আমি মানে অফম কাটি কিনি আমি পঠিয়াওঁ। বিনা কাগজত আমি নপঠিয়াওঁ। যদি বিনা কাগজ হয়, আমি গাড়ী ধৰো, চিজ কৰোঁ। কিন্তু হিমন্ত পাৰ্মিট আছে নে নাই? হিমন্তৰ পাৰ্মিট আছে, ছাৰে ইছ্যু কৰিছে। এইটো ৰেঞ্জৰ পৰা ইছ্যু কৰিছে। পাৰ্মিট হৈ কিনিহে সি কাম কৰি আছে, পাৰ্মিট নহ'লেতো কাম কৰিব নোৱাৰিব নহয়।